Tsaw htum ai Karai Kasang a nga u ga law. Dai ni gaw anhte shaning tup la dingda nga ai, 2025 ning, chyeju dum poi lamang rai sai. Buga de gaw shawng nnan daw gaw, ngai dum wa shaloi, nlung nnan sha poi nga mung tsun ma ai. Dai hpang e gaw, shat nnan sha poi ngu nna e, malawng maga de ngu tsun chye ga ai. Dai hpang e makam masham hta e tsawmra mi kri dung wa ai maka kumla mung rai nga ai dan jaw gaw, yawng mayawng hpe hpan tawn da na yawng mayawng hpe jaw ya ai shabyin ya gaw Karai Kasang re majaw gaw, Karai Kasang hpe chyeju dum ai maka kumla shapraw ai re nga nna, myit la nna, chyeju dum poi ngu na i, tsun ga ai. Nang gaw grau ka shakap da da, dai hti u ga taw. 2025 ning November 23. Dai ni, hpa majaw ndai chyeju dum poi galaw ra a ta? N galaw yang gaw n mai i? Dai hku myit ai ni mung, n galaw yang mai na re nga myit ai ni mung nga na re. Nkau mi gaw, ndai ram i yak yak hkak hkak rai na, hkrun lam galu rai na e, chyeju dum poi de sa gaw, nta kaw na yu yang pyi rai sai gaw, ngu na mung, mai shadu ai. Myit ai lu nga ai. Rai timung, anhte Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai lam gaw, n galaw n mai. Karai Kasang hpe kabu shangun lu ai lam re ngu ai hpe mu lu ai. Dai majaw gaw, ndai san hpraw ga hku rai nna, shanhte gara hku tsun tawn da da nga, makam masham kri dung ai i ningbaw ningla ni gaw, ndai Karai Kasang hpe kabu shangun ai lam hta, Karai Kasang hpe, Karai Kasang man de sit shang lam, chyeju lu la na lam, anhte grau galaw ra ta nga. By thanksgiving, we acknowledge the goodness of God. Gara hku tsun ai ta, chyeju dum ai lam gaw, Karai Kasang a mai kaja ai lam hpe shadan shadawng ai lam re langai. Lahkawng gaw, praise n lawm ra. Anhte tsun gaw, thanksgiving, praise and worship i, ndai myu masum, ga masum hpe tsun na re. Praise acknowledge the greatness of God. Ndai gaw, anhte hpa baw rai ta, shakawn shagrau ai lam gaw hpa baw rai ta nga yang, Karai Kasang a galu kaba ai, grau htum ai i, arawng sadang ai i, hpe e shadan shadawng ai lam rai nga ai. Dan ai masum gaw worship da. Worship gaw gara hku rai ta nga, by worship, we acknowledge the holiness of God. Karai Kasang hpe nawku ai ngu lachyum gaw, Karai Kasang gaw chyoi pra dik htum ai Karai Kasang re ngu hpe ndai shadan tawng lam re la. Dai majaw gaw, ndai chyeju dum poi ngu lam gaw, ndai myu masum ting hpring ra. Hpa baw rai tang, Karai Kasang hpe kabu shangun lu lam re. Dai gaw, English hku gaw, thanksgiving, praise and worship, ndai myu masum re. Dai rai majaw gaw, dai ni nang gaw anhte TKBC Lungkawk Hpung a 2025 ning, November 23 ya shani, chyeju dum poi lamang galaw lam gaw, ndai hte myu masum ting lawm ai. Hpa baw rai ta nga yang, Karai Kasang hpe chyeju dum ai maka kumla shapraw lawm sai. Dai na Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan dawng ai shakawn shagrau lam i lawm ai, ya nang gaw, praise and worship ni, nang gaw i, yungwi nsen dum sumpi hte rai na, mana maka pyaw ngawn hkra rai na, Karai Kasang shakawn ai hpe e shakawn ai lam lawm sai. Rai na, anhte mungga madat ai rai na, Karai Kasang hpe e nawku daw jau ai lamang anhte lawm taw nga. Dai rai, sangnawng shagu hkungga jaw ai lam hpe mung, ndai gaw e mana maka law htam hkra rai na i, display galaw da ai, madun da ai. Ndai madun da jang kata kaw pyi grai naw, grai naw rawng taw hku rai nga. Rai yang, ndai lam galaw lam gaw, Karai Kasang hpe kabu shangun ai lam re. Karai Kasang hpe myit du myit dik shangun ai lam re. Ndai Karai Kasang hpe myit du myit dik shangun ai lam hta, ngai n lawm dat yang n mai na, ngu na i, myit kata kaw e myit la ra, dai majaw gaw, ndai Karai Kasang hpe shakawn shagrau ai lam, anhte nawku daw jau ai lamang, chyeju dum maka kumla shapraw ai gaw, Karai Kasang hpe myit du myit dik shangun na lam re ngu hpe myit dum na, anhte jawm hkaja ga. Shaloi, ya ndai mungga kaw na ga baw lata tawn da nga ai. Na a sutgan de shawng ngai ai nsi nai si, yawng hta na Yehowa hpe hkungga let, hpa ta, nawng ya u. English hku gaw grau nga wa sa, "Honor the Lord with all your wealth, with the first fruit of all your crops." Ndai hku nga. Dai majaw, Karai Kasang hpe shawng ai nsi naisi yawng hta na hte e, hpa baw naw rai ta, sutgan yawng hta na hkungga let nawng ya u ta. Ndai hte yawng hte gaw shawng ai i nsi naisi madun da ai, jawm la sa ga ai. Rai timung, anhte i sun hkauna n galaw majaw gaw, dai gaw, nang gaw, ngai nawng na lam hpang n nga ngu myit yang myit la na, n re, na a sutgan yawng hta na nga tsun ai. Chyen mi hta na n tsun ai. Yawng hta na hkungga let nawng, hkungga let nawng ya u ngu rim jaw gaw, dan jaw hkungga let nawng ya ai magam bungli gaw, Karai Kasang hpe tsawra hkungga nna, nawng ya magam bungli re majaw gaw, Karai Kasang a man gaw hkat hkrang ra ai. Hkat hkrang ai lam n byin sai kaw nna gaw, anhte saknawng shagu hkungga jaw gaw, kaman lila tai mat, anhte kaman lila n ra ga ai, chyeju lu la mayu ga ai. Dai majaw, dai chyeju lu na matu hpa baw naw galaw ra ta nga yang, Ga Shagawp laika daw kaba, gade da, 3 kaji 5 kaw na 10 kaw du hkra, nang kaw myit anhte hti sai, dai kaw lawm ai, langai hpang langai tawm jawm mi ga, na myit masin mahkra hte Yehowa hpe kamhpa nga u. Yehowa Karai Kasang hpe n kamsham ai, n kamhpa ni gaw, ndai chyeju dum poi hpang n galaw ra ai. Anhte gaw kamhpa majaw galaw rai sai, rai sa. Na a chye chyang ai nyan hta hkum shamyet shanyat nga u. Ya nkau mi gaw myit la na, n kamsham ni gaw, ngai shakut na du la re lai. Ngai nye atsam hte e, ngai n yup n sha shakut na e, galaw shapraw ai lu la da she re gaw, hpa seng ai law, Karai Kasang hte n seng ai gaw nga myit ai ni, Karai Kasang hpe n kam ni dabaw nga. Rai timung, tinang a atsam hte ngu ai pyi gaw, Karai Kasang n dawm yang, anhte minit mi, second mi asak lu hkrung ai n re hpe dum ra. Dan jaw, nang hpe n-gun atsam jaw mung Karai Kasang re, hpaji machye machyang jaw mung Karai Kasang re, lu galaw na atsam marai jaw Karai Kasang re majaw, shi hpe dai makam masham hte anhte sa ra ai. Rai nang gaw, lam shagu hta shi hpe adum nga u la. Hpa baw galaw dum lam shagu ngu gaw, yawng tinang asak hkrung lam kaw na la. Tsap timung, ne, hkawm sa timung, yup taw, galeng taw nga rai timung, Yehowa Karai Kasang hpe adum nga ga, lam shagu hta, hpa baw myit mang, hpa baw galaw timung, Yehowa Karai Kasang hpe dum ai makam kaw na galaw ra ai. Yehowa hpe hkungga nna, yubak hpe poi kau. Yehowa Karai Kasang hpe chye hkrit hkungga ra. Lama n chye hkrit hkungga sai nga jang, ngai ndai galaw na re, nga i, tinang myit ra hku sha galaw mat wa. Rai timung, ngai nang gaw Chyum laika wa tsun hte maren, ngai lama ni de sa na, sara mi de sa na rai jang, ngai ndai de sa yang, Karai Kasang ngai ra na i? Karai Kasang ra lam gaw rai na i? Ngai ndai sha dat yang, ndai lu dat yang, Karai Kasang ra na i? Ndai hpe myit yu ra. Dai majaw gaw, ngai ndai bu hpun yang, Karai Kasang ra na i? Mahkra ai, ngai ndai galaw yang, Karai Kasang ra na i? Nye Madu gaw Karai Kasang re ngu, shi hpe ap da majaw, ngai hpe Madu gaw Karai Kasang re, dai hku rai na myit nna, galaw sa wa u ta, shaloi hpa baw rai na ta nga, yubak hpe koi kau lam byin na re ta. Dai n rai jang gaw, hpa baw n myit taw nga sai, tinang myit ai hku sha rai na, dumre mat na nga jang gaw, Karai Kasang hpe kabu shangun lam n rai mat ai, yubak kaw shanang mat ai lam byin mat wa chye ai. Dai hku n rai u ga, dai hku rai jang, yubak hpe koi kau lam byin wa, Karai Kasang hpe, dai majaw anhte hkawm sa shaloi, sara kaba i, ngai mi, mana maka outstanding ai mying kaba ai sara kaba ngai mi tsun ai gaw, hpa baw tsun ta nga, shi kasha ni hpe, nang, ne shi kasha ni hte, ramma ni lai, shi a san ai la, ndai gaw galaw ra na i, mai galaw ra na i, ngai gade sa mai na i, ngu na shi hpe sa san san ai. Dai majaw, Yesu Hkristu mying ningsang hta galaw u, hkawm sa u, ngu tsun dat ai la. Shaloi gaw hpa galaw timung Yesu Hkristu hpe nambat langai tawn na shi mying ningsang hta galaw hkawm sa jang gaw, shut shai lam n nga mat ai, Karai Kasang hpe kabu shangun lu lam byin ai, ngu ndai hpe mu lu. Dai majaw, dai hku hkan sai nga jang, shing rai yang, na a hkumhkam ja nna, na a nrut nra hta e lasui hpring na ra ai, hkumhkrang hkam ja chyeju ma dai kaw lu na re ngu ga rai. Dai majaw, dinghta mungkan ga gaw anhte myit mung jahtam gaw ya, hpa baw mying gumhkawng taw nga ta nga yang, America ga, Singna ga de e, Maigan a shalai, dai de e htaw bang ai, kani nang hpam lu sha mahkra gaw Myen mung pawt kaw na i, hka sang baw daru kaw na pru re da ai, galaw gaw Miwa ni, mying gaw na gaw kadai rai, Myen mung, i kaja rai, ndai hku byin taw nga, dai sha n-ga kani hte rai na si mat ai ni, anhte ramma ni ya nang gaw du taw ramma ni, nanhte gaw laitywi tsin selected ni re, mungga madat taw ni mung selected re taw, gara online gaw madat ai mung dai hku re. Nang hpam lu sha hpe e koi yen ai ni, n koi n yen ai nang gaw n lu du gaw, Karai Kasang a chyeju san san re dan jaw, special dai hku rai nga ai dan jaw, dai kaw ahkyak jahtum hpa baw tsun a ta nga ai, na a sutgan hte shawng ai nsi nai si yawng hta na Yehowa Karai Kasang hpe hkungga let nawng ya u. Mungga gaw hkungga let nawng ya u nga majaw ngai nawng sai, ngu hte n hkungga sha rai na i, galaw hpe Karai Kasang n ra ai. Karai Kasang gaw myit masin hpe n naw yu na chye Karai Kasang re majaw gaw, na myit masin hta hpa baw nawng ai, gara hku ngu hpe Karai Kasang chye ai. Dai majaw gaw, Karai Kasang a man gaw asan brang lang sha rai na, anhte gaw makoi magap da n mai re majaw gaw, Karai Kasang man gaw, Karai Kasang gaw myit masin kraw lang hpe yu taw Karai Kasang re dai hpe, anhte hkungga let nawng ya ra ai da, gara kaw na ta, na a sutgan hte, sutgan yawng hte i, shawng ai nsi nai si yawng hta na Yehowa Karai Kasang hpe hkungga let nawng ya, ndai lam re, hpa majaw nawng ya ra ngu gaw, anhte Karai Kasang a man kaw hkat hkrang na matu re langai. Karai Kasang a man kaw hkat hkrang sai nga jang, shaman chyeju Karai Kasang kaw na anhte gaw bai du wa na, dai hpe anhte lu la mayu i rai. Dai majaw Karai Kasang a ga hpe madat na anhte nawng ra. Rai yang ya ndai kaw e, Shakawn Kungdawn 100 kaw e, rau jawm hti ga, shi a chyinghka de chyeju dum let shang mu, shi a wenyi de hta e, shakawn kungdawn let shang mu, shi a chyeju dum nna shi a mying tsang hpe sha-a mu. Kaning rai nme law, Yehowa gaw mai kaja nga ai, shi a chyeju htani htana nga nga ai nna, shi a tsi sahka prat ni hte prat ni agrin nga ai law. Shi a chyeju ndai kaw e, shakawn kungdawn sara gaw Dawi hkawhkam rai nga, dai ten. Shaloi gaw shi hkra hku re ta nga yang, shi a chyeju dum ai lam n lawm yang, Karai Kasang a chyinghka de n mai du ai, dai yaw. Loi di hku chye na nang du lai. Karai Kasang a chyinghka de n mai du ai. Chyeju dum ai lam galaw jang gaw, chyinghka de sit shang lu ai. Dai kaw na hpa baw naw lawm ta nga yang gaw, shi hpe shakawn kungdawn ai lam n lawm yang, praise le i, n lawm yang, shi a wenyi hta nga tsun ai, Jinghpaw hku. Rai timung, English hku gaw, his court nga tsun ai, court nga gaw, tingnyang rai nga ai i. Dai de e, shakawn kungdawn ai lam n lawm yang, dai de n lu sit shang sa ai, n mai du lu ai. Dai ni ga shadawn loi di kahku tsun ga yaw, ndai ya namsi ni hpe Karai Kasang kaw nawng tawn da ai. Rai hpe ndai mungga ni ngut, shat ni lusha ngut rai shaloi, shana ndai i mahkra shawa masha ni gaw, dai hku rai nna, yan na, myen hku tan si nga ai i, galaw nna e, ndai hpe e jawm garan ya ai, ndai tingnyang kaw na i garan ya taw, shaloi lama htaw ra de ya dai ni gaw masha ma grai jat taw ndai i, htaw ra chyinghka pyi n lu shang ai ni gaw i rai, ndai kumhpa i lu la na rai, lu la na i, n lu la ai. Dai majaw htaw chyinghka kaw sha du ai hte sha gaw, n mai myit dik ai ngu, kumhpa n lu la ai, e de gaw byin ai. Dai majaw gaw, ndai de du shang na matu gaw, hpa baw rai ta, nang de du shang tu, Karai Kasang, nang gaw e masat tawn da ai hte maren, ndai hku yan shang ga yaw, ngu na yan lahkawng i, yan shang na e, nang gaw na hpung up hpung tau ni gaw, dai hpe garan ya, yawng hte jawm na, kabu gara gara la na. Jaw mayu hte gaw, nang kaw nga na, hpung up hpung tau ni, hpung sara ni, yawng hte gaw jaw mayu taw ai. Jaw taw nga, rai timung, chyinghka pyi n lu shang ai wa gaw, gara hku mai lu la na, n mai lu la. Dai hte bung ai. Dai majaw Karai Kasang a man kaw e, shi a tingnyang de sit shang sa wa na matu gaw, chyeju dum ai maga kumla galaw ra ai, myit masin kaw na lawm ra ai, hkrang ma shapraw ra ai, rai nna she, shakawn shagrau ai, lawm jang she, tingnyang de i lu sit shang ai ngu lu hkyung, ndai gaw, Shakawn Kungdawn 100 kaw i, Dawi hkawhkam kaw ai shi a chyoi pra wenyi, Karai Kasang a chyoi pra ai shadut nna, chyum da lam hpe mu lu ai. Dai na Hebre daw ba 12 kaji 28 kaw hpa baw rai ta nga yang, dai gaw na hti ga yaw, dai rai nna, n shamu n shamawt lu ai, mungdan lu ga ai majaw, anhte gaw hkungga lara nna, agam ai myit hte Karai Kasang tsawm hkawm ai hku daw jau lu ga, chyeju dum chye ai myit rawng nga ga, chyeju dum chye ai myit rawng nga ga, rai na hpa baw naw rai ta nga, gaw, Karai Kasang hpe e, Karai Kasang sharawng awng ai hku daw jau lu hkra la. Karai Kasang sharawng awng ai lam n rai jang gaw, tinang gaw grai gaw shakut ai, grai gaw ba ai rai timung, Karai Kasang sharawng awng ai lam gaw n rai jang gaw, Karai Kasang a man gaw n hkat hkrang ai. Dai majaw, anhte gaw htani htana pyi gaw hpa baw rai ta nga yang, n shamu, n shamawt ai, Karai Kasang gaw ahkrung nga Karai Kasang hpe kamsham ga re majaw gaw, ndai hte e ngai kamsham ai Karai Kasang gaw kaja nan hkrung ai Karai Kasang re, nga yawng dang hta mahkra hpe hpan ai Karai Kasang re, ngai hpe e chyeju jaw Karai Kasang re, ngai hpe e htani htana asak jaw Karai Kasang re ngu na myit masin kraw lang kaw na nan, chyeju dum ai maga kumla, shapraw ai asak hkrung lam gaw Karai Kasang a man kaw e, hkat hkrang ai lam re hpe anhte dum la ra hku re. Rai yang ya, anhte chyeju dum ai lam gaw galaw sai. Yawng chyeju dum ai shaloi, ningmu lahkawng hte chye yawng, ndai lam, ndai gara kaw na hpang a ta nga shaloi, nanhte yawng chye na re. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 4 kaji 3 kaw na 4 kaw rau sha jawm hti u ga. Ya aten du ai shaloi, Kain gaw Noa hpe hkungga jaw na matu, ga na n tsin ai shi la sa wu ai. Abela mung shi a su htam shawng hkat ai ni hta na mung, dai ni hta na asau mung la sa wu ai. Yehowa gaw Abela hte shi a hkungga hpe sawn ya wu ai. Hkungga nawng ai lam gaw ndai kaw na hpang ai. Karai Kasang gaw Adam hte Ewa hpe hpan ai, dai kaw na hpa baw da, Kain hte Abela hpe hpan dat ai. Shangai shangun ai le. Shaloi gaw shan lahkawng gaw, yawng anhte chye sai, Kain gaw isun hkauna galaw ta, Abela gaw rem lu rem sha ai galaw. Rai timung, Karai Kasang gaw ndai kaw, Chyum laika kaw hti shaloi, nan lahkawng lu kaw na ngai hpe hkungga jaw ra yaw nga n tsun shi ai la? Hpa n tsun ai, i rai. Rai timung, shan lahkawng myit kata kaw na prut pru hte jaw ai re. Ya nkau mi anhte hpung woi ni tara hkaw shaloi mung, Abela a hkungga hpe gaw hkap la ai. Kain a hkungga gaw n hkap la ai. Dan majaw Kain a hkungga gaw, ya mi tsun ai mahkawn kaw, shakawn mahkawn kaw, shaba naw kru hpa gaw hpa i, gumjing hpa law nga ai, machyi makaw re, ndai mai re, nawng ai re nga, nga dai hku hkaw chye ai. Dai Chyum laika kaw ngai hti yu shaloi gaw, dai hku ndai mai re, sang nawng gaw n nawng nga. Sang nawng ngu na Karai Kasang tsun ai mung n re. Rai timung, shan lahkawng kata kaw Karai Kasang nan myit masin kaw rawng shangun nna, chyeju dum ai maga kumla sa sang nawng ai. Rai timung, Kain jaw ai gaw, shi lu ai hta na sang nawng ai ga. Rai timung, Chyum laika gaw matut na hti yu wa ai shaloi, hpa baw re ta nga yang, Kain gaw mai kaja hpe n sang nawng ai gaw tsun ai. Abela gaw Karai Kasang sharawng awng ai hpe i sang nawng nga ai. Dai hku matut na hti yu gaw, dai hku lawm nga ai. Rai jang e, nambat langai gaw Karai Kasang a man kaw hkrat hkrang na matu rai yang, Abela sang nawng ai gaw, sagu ta, shi lu malu kaw na grau hpum tawm dik ai i, nu nu nai nai re hpe sang nawng ai langai. Rai na gaw, asau mung sang nawng nga jang gaw, dai de n shadu sha i, nta kaw sat ai na hpa ni, dai kaw na sau gaw, n sat yang gara kaw na mai shaw na ni, sau mung shaw nna Karai Kasang hpe sang nawng ai lachyum nga, Karai Kasang hpe kabu shangun ai lam hpe. Dai majaw dai ni anhte gaw, ndai kaw na sharin la shaloi, Kain na gaw, bai i, n hkap la rai jang, kaja nga shi pawt ra gaw, kadai hpe pawt ra rai? Karai Kasang n hkap la majaw, Karai Kasang hpe shi pawt mayu ai, angun mayu ngai nga na. Rai timung, shi pawt ai gaw kadai hpe pawt ai rai? Shi kanau hpe pawt ai. Ndai gaw mungkan masha ni a myit jasan lam re ai. Karai Kasang e nang ngai 19000 hkungga jaw dat ai hpe Karai Kasang hkap la na she rai yang, shi she hkap la na i, n hkap la na i ngu mung, shi dawdan ai she re ai. Rai yang, shi kanau na gaw hkap la ya ai. Ngai kahpu ba 10000 gaw n hkap la nga gaw, kanau hpe pawt shara nga ai. N nga ai. Rai timung, hpa baw rai ta? Kanau hpe pawt nna she, kanau hpe sat kau ai. Dai majaw, hkungga sak nawng ai lam n jaw mat jang, mungkan shinggyim masha sat nat hkat ai nambat langai kaw pru wa gaw ndai kaw na re. Hpa majaw rai? Manawn masham ai majaw re. Manawn masham ai myit gaw Abela kaw n mu ai. Rai timung, kadai kaw rawng taw rai? Kain kaw rawng ai. Hpa majaw manawn wa rai? Shi kanau 10000 ai hkungga gaw hkap la ai, shi 10000 gaw n hkap la nga na e, shi kanau hpe 10000, kanau hpe manawn byin wa ai. Dai majaw, manawn masham re gaw hkrit dik htum re ngu dai hpe dum ra. Dai ni nang gaw anhte 19000 hkungga law law jaw na re. Kadai jaw ai n jaw anhte shinggyim sha ni kadai n chye ra ai. Rai timung, Karai Kasang kaw hkat hkrang ra ai. Karai Kasang nang ngai 19000 hkungga jaw hpe n hkap la ai rai yang, ya hpung masha shada e, na na gaw hkap la ai, dai wa sha sak nawng ai, ngu nna anhte dai hku jeyang hkan na lam hpang n nga ai. Karai Kasang a man kaw daw lu sak nawng ai, myit masin kraw lang mahkra de i, 19000 hkungga jaw gaw Karai Kasang a man kaw hkat hkrang ra ai. Dai majaw, grau lu sak nawng ai ni hpe, anhte Karai Kasang kabu ai hte maren, anhte shinggyim sha mung kabu lawm ra ai. Dai hku n rai jang gaw, gumlau nat a i, myit masin anhte kaw shang wa ngu dai hpe dum ra, sadi ra hpe mu lu ai. Dai gaw, dai kaw mu lu lam hpe tsun dan ai. Rai nna, ya shagu hkungga nawng ai lam hte seng na, anhte bai myit yu ga, shagu hkungga nawng ai lam kaw gaw, shawng ai n chyi ai si hta na mung tsun ai, na sutgan hta na mung tsun ai. Rai timung, Karai Kasang gaw, Karai Kasang hpe 19000 hkungga jaw ai shaloi, shawng na daw kaw e Karai Kasang jaw ra ngu mung n tsun ai. Rai timung, Karai Kasang hpan da myit masin kaw rawng sai. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 14 kaji 18 kaw na 20 kaw yu ai shaloi, hpa baw tsun a ta nga, Salem hkawhkam Melhkizedek mung, muk hte tsabyi jahku la sa wa ai. Dai wa gaw tsaw htum ai Karai Kasang a hkinjawng wa rai nga ai. Shi gaw Abraham hpe lamu hte aga madu tsaw htum ai wa Karai Kasang gaw Abraham hpe shaman ya mu ga, nga na a gunglau ni hpe na lata hta ap ya ai tsaw htum ai Karai Kasang hkum a nga u ga law, ngu nna shaman ya wu ai. Abraham mung shi lu ai, lu la ai mahkra hta na, htam 10 hta htam 2 shi hpe jaw da wu ai. Htam 10 hte htam 2 Karai Kasang a jahkawn re ngu ai re i. Rai jang gaw, ndai nambat langai htam 10 hta htam 2 jaw hpang ai gaw Abraham rai nga ai. Hkawhkam manga ram hpe e, i, sat shapyen kau na awng padang let rai nna e, wa ai shaloi Salem hkawhkam gaw, Salem hkawhkam ngu lachyum, Salem ngu lachyum gaw, simsa ai Yerusalem mare hpe tsun ai nga. Dai kaja ai hkawhkam, Salem hkawhkam ngu ai gaw, Melhkizedek ngu ai. Melhkizedek ngu ai gaw, Madu Yesu Hkristu a mying i ndai lawm ai. Dai majaw dai hpe shadawng dan dan na nga. Shaloi gaw, hkap tau la nna she, Salem hkawhkam gaw hkap tau la nna, ngwi pyaw madu le i, hkap tau la nna e, nang hpe awng padang jaw ai Yehowa Karai Kasang a nga u ga law, ngu na hkap tsun ai shaloi shi lu wa ai. Lanep nga tsun ai Jinghpaw ga gaw, lanep nga gaw hpa baw rai Jinghpaw ga, Myen hku gaw hpa baw. Hpyen sa gasat nna, shanhte na arung arai ja gumhpraw sutgan mahkra hpe magawn wa ai. Dai hte chye sai i, magawn wa dai hpe she, manam maka ja gumhpraw sutgan mung, awng padang dip wa ai shaloi she, Abraham hpe hkap shaman ya jang, Melkhizedek hkap shaman ya jang, shi lu kaw na htam shi hta na htam mi, jaw shangun ai, n jaw shangun ai, myit masin kraw lang kaw e, wenyi hku shadut ai majaw, jaw sai. Ndai nampat langai htam shi hta na htam mi jaw ai re. Ndai du hkra htam shi hta na htam mi jaw na lam, n jaw n mai nga n tsun ai. Rai timung, gara kaw bai pru wa sa nga shaloi, ga shaka dingsa ndai hpang daw de pyi gaw, jaw ra ai lam hpe anhte hkrak sha mu lu ai. Dai gaw anhte Malaki laika daw kaba 3 kaji 8 kaw nna 11 kaw hti yu ga, ndai ma sanglawng shagu hkungga jaw ai kaw, lawm ai majaw ya nang kaw jawm hti yu ga. Shinggyim masha gaw Karai Kasang hpe hpya lu hpya sha mai a ni? Yu, rau hti yu ga, ndai ahkyak e, langai hpang langai. Nanhte mahtang ngai hpe hpya lu hpya sha ma ni ai. Rai timung, nanhte gaw, anhte nang hpe kaning rai hpya lu hpya sha nga ga ta, nga nna tsun myit dai. Htam shi hta na htam mi hte nwat hkum kumhpa n jaw ai majaw, ngai hpe hpya lu hpya sha ai rai nga ai. Ndai amyu ting ning rai ngai hpe hpya lu hpya sha ai majaw, nanhte dagam dala hkrum manit dai. Definitely tsun ai yaw. Dai n jaw jang hpa baw rai ta? Karai Kasang hpe hpya lu hpya sha re ta? Shaloi gaw, nanhte hpa baw hkrum ai rai? Dagam dala hkrum ai. Dagam dala hkrum myit dai. Anhte dagam dala n ra n re, n ra re majaw, ndai kaw na anhte koi ra. Nye a nta hta lusha rawng nga na matu, htam shi hta na htam mi yawng, nye a sutdek hta bang da mu. Ndai gaw Karai Kasang nan matsun ai ga hpe rai nga. Shawng na daw gaw, jaw mu n tsun ai, rai timung, myit masin kraw lang kaw na jaw gaw. Dai jang gaw, n jaw ai she gade n law i, dai majaw Karai Kasang gaw chye myit wa na re she myit na rai timung, dai hku n re majaw, dagam dala dingnye she hpyi sha taw nga majaw, n jaw sai ngu nna, mungga kaw e, ndai ga shaka dingsa kaw na hpang daw na myihtoi i Malaki le, jahtum na rai nga ai. Dai gaw tsun sai. Shing rai ngai gaw, sumsing lamu hkawt, grau wa du sa. Nye a nta hta lusha rawng nga na matu nga i, htam shi hta na yawng nye a sutdek hta bang da mu ta? Shing rai ngai gaw sumsing lamu hkawt hpaw nna, nanhte n dang hkap la lu hkra, nanhte a ntsa e shaman ai chyeju ru bun na, n ru bun na gaw, ya dai lam hpe chyam yu mi nga ai, nga nna zawnawng zawa up ai Yehowa tsun ai. Ngai gaw kawa sha ai dinggam jaw hpe nanhte a matu daru kau nna, dai gaw nanhte a lamu ga na nsi naisi hpe sha kau lu na n rai, nanhte a tsabyi ru ni mung aten garai n du yang, asi run mat na n rai, nga nna zawnawng zawa up ai Yehowa tsun ai. Dai ni anhte i tsun hkauna n galaw, namsi tsun galaw ni gaw, gara hku rai ta nga yang, namsi gaw grai si sa. Rai timung, aten ladaw n nga rai shaloi, run hkrat mat ai. Shaloi n lu di sha. Dai gaw, n shakut na mung re. Dai jang ngai naw kaji dan da nye wa tsun ai, anu, n yan wa ni, namsi sun du du sim sun ni galaw ai. Dai shaloi shawng daw dai hku run ai lam nga ai jang, ngai hpaji naw tam ya mi, ngai jawng lung hkawm ai hpe chye majaw gaw, shi hpa baw si bang, hpa baw rai yang mai na re nga. Ngai dai hpe e ngai, ndai Chyum laika ma n lu hti shi majaw e, ngai hpaji chye jaw dai. Rai timung, hpa baw rai ta nga shaloi, hpang e ngai chyum jawng du mat wa shaloi, ndai Chyum laika hti shaloi, ndai lam re, run mat wa ai nga gaw hpa baw ta, htam shi hta na htam mi bang yang i, dai sha jahten ai, run hkrat ai lam n nga, dai kaw na hpa baw sha jahten ai gaw hpa baw ta aw, nang gaw, dinggam yaw hpe ma, sha jahten ai dat na, dan na shi hpe e saknawng jang, dai dat na nga, ding lawm ai. Dai majaw hpang daw ai zingri tsun ai, dai gaw htam shi hta na htam mi, saknawng ai baw re nga na, tsun hkat re shaloi hpang daw tsawmra mi i, asi ja kat ai hte rai nna lu sha ai, ndai lam byin ai. Dai majaw gaw, dai ni anhte ga, i tsun hkauna n galaw gaw, nanhte anhte myit na re, hpa baw rai ta nga, ngai namsi sun na n galaw, ndai, Ngai mam pyi mung n galaw ai. Shaloi hpa sha jahten na n nga law nga, sha jahten ai, grau wa sha rai. Anhte lu la ai jang htaw gaw, Karai Kasang kaw na yawng hta na, sut ga yawng hta na i rai. Dai kaw na anhte Karai Kasang a matu shi a jahkawn hpe n jaw sai nga jang gaw, sha kau ai ngu ai, ya anhte gumhpraw gaw kye tam ai. Rai timung, n ngam taw ai, i rai, dai gaw i byin ai. Shata byin n htum shi yang, ma mat, ma mat lahpa gaw ri nga, dai kaw e sha lawa ngai ni gaw nga hku rai nga. Dan nang gaw sha lawa dinggam jaw rawng taw re ai. Dai hpe anhte n chye ai, n re i? Shaloi gaw n chye jang gaw, ra myit sha jahten u ga ngu na mung gaw, ahkang jaw na gaw n re. Rai timung, Karai Kasang ahkang jaw da jang gaw, dai hpe sha jahten kau, dagam dala nga jang dai re. Dai majaw, tinang a jang hpraw n se n rawng ai lam gaw, Karai Kasang hpe sak nawng hkyu hkungga jaw lam hta ning ra re. Galoi rai timung, manang wa kaw na hkrai hkoi ya rit ngu na i, gumhpraw hkan hkoi ai gaw, n se n rawng ai maga kumla re. Dai majaw, Karai Kasang a man kaw dai ni anhte gaw sak nawng shagu hkungga jaw shaloi, masha man kaw anhte display galaw n re, dai kaw madun da n re, Karai Kasang a man kaw hkrak nan hkawn hkrang ra, dai hpe htam shi hta na htam mi hte, nai offering lai i, alu ni lai, dai hpe sak nawng shagu hkungga jaw jang, n se rawng ai jang hpraw ni byin tai na re, sha kau ai, sha lawa kanu lai, anhte kata kaw n lu shang hkra Karai Kasang shi nan protect galaw na i, makawp maga na ngu na ga sadi jaw dan ndai hte mu lu ai. Dai gaw, anhte nang gaw sak nawng shagu hkungga jaw shaloi, dai ni sa wa shaloi Karai Kasang hpe kabu shangun nna, chyeju rawng ai asak hkrung lam hta anhte, dai ning kaw na shawoi, yak hkak lam byin taw yang, dai ning kaw na nai mungga madat nna, tatut hkrang shapraw shaloi, chyeju hpring tsup na re, dai hpe hkrak sha mu lu ai. Ya Hagi daw kaba 1 kaji 6 kaw 8, 6 kaw na 8 kaw hpa baw bai tsun a ta nga yang, ndai program gaw n shang san jaw, dai gaw n rawng ai, ngai hti dan na yaw, ndai gaw hpa baw tsun a, nanhte law law wa gat hkai timung, kaji sha mi lu la myit dai, sha timung, hkru kat myit dai, n rai i, n hkru kat myit dai, lu timung, hkru lu ai n rai, bu hpun timung, lum lu ai n rai, shabrai sha wa gaw tinang a shabrai hpe waw ai tingsan hta bang da wu ai. Tsaw nawng tsaw wa up ai Yehowa ning nga ai. Tinang lam sumru yu mu. Bum de lung nna ngau shaw nhtawm, ndai nta hpe galaw mu. Dai hta ngai sharawng awng nna, de a majaw nye a hpung shingkang dan hkung na ra ai, nga nna Yehowa tsun ai. Ya masha law law rai sai, hpa baw rai ta nga, nang gaw waw ai tingsan hta mahkawng da ai ni, dama anhte nang ngai rai taw nga kun, dai hpe tu na matu, dai gaw tinang lam sumru yu mu, ngu ga re. Dai majaw tinang lam sumru yu shaloi, ngai gaw grai gaw tam sai, rai timung, grai mung bang sai i, nga sa hkui shaloi mung nga, maka rai na hkui na he, waw ai tingsan kaw hkrai bang, bang, langai bang, langai bai pru mat, pru mat wa re i, nta de e wa sha na nga gaw, mu ni gade rim bang timung, akyu n pru, dabaw lama byin taw nga kun, Myen hku gaw အိပ်ပေါက်နဲ့ hpa baw da, hpa kau nga e, ane, shu shan sha ni grau chye na na re, dai majaw အိပ်ပေါက်နဲ့ hpa kau n byin u ga, Karai Kasang anhte hpe shadum ai re. Kaja nga yang gaw, ndai lam gaw, mana maka hpaji chye na manawn masham rawng ni gaw, ndai gaw, saya za re yaw nga na ra ai. N shin ya ai. Dawng ndai, Karai Kasang gaw n mai shin ya lam n tsun ai, yawng hpe e tsawra majaw, yawng hpe jaw taw rai, ndai hpe, anhte hkaja la ga, hpa majaw nga yang, mungga kaw e, asan ja tsun ai, nye a nta nga, Karai Kasang a nawku htingnu gaw, hpa baw rai ta, shingran law kaji taw ai ta, shingran law kaji taw nga, anhte akyu kaw grai hpyi sai, yawng hte hpyi na re ngu na kam ai le i, ya ndai nawku htingnu n shang mat ai, i rai. Hpung masha gaw Karai Kasang shalaw jahtam sai, law ai, rai timung nawku shara gaw shingran kaji taw ai ta. Rai jang e, gara wa, anhte tinang a matu gaw, buga de mung, hpun pyen maka ka ai, nta mi yawng gap ai wa n rai, gap ngut sai, rai timung Karai Kasang a nta gaw n nga taw, dai majaw ndai lam mung re ngu hpe e, Anhte hpe shadum ai lam rai, dai majaw nanhte bum de lung mu, nga i, nye nta galaw mu. Shaloi she, Karai Kasang gaw myit yu myit dik nna hkap ai rai nna, Karai Kasang a sharawng awng ai lam rai nna, Karai Kasang a hpung shingkang dan hkung na re ai da. Dai majaw ndai lam gaw, ya ndai sangnawng shagu hkungga jaw ai lam re majaw gaw, ya ndai, dai gaw naw nga ai rai timung, ran daru lami naw tsun na re. Tara Jahprang laika yaw, nanhte Tara Jahprang laika gaw, hpa bai, 28 kaji 1 kaw nna 2 kaw yu shaloi gaw, dai ni ngai nang hpe hkang da mada ga yawng hpe hkan nang lu hkra, na a Karai Kasang Yehowa a ga hpe azing ayang madat nga yang gaw, na a Karai Kasang Yehowa masha amyu nang hte hta nang hpe shagrau na rin dai. Na a Karai Kasang Yehowa a ga nang madat n yang gaw, ndai chyeju shaman nlang na ntsa e du nna, nang gaw, nang kaw pru na ra ai la? Ndai shaman chyeju ndai hku pru ai lam i, hkrap hta tsun ai. Dai majaw Karai Kasang a ga hpe azing ayang madat nna, asak hkrung jang gaw, n hku shang wa yang chyeju pru rawng na, shinggan pru wa yang chyeju rawng na, dusat yam nga hta chyeju rawng na, ndai i, ma shangai hta e chyeju rawng na, mahkra tsun ai, dai na jahtum gaw Karai Kasang ga madat jang, ya matut nna hti yu wa, 15 ram du hkra hti yu wa shaloi hpa baw tsun na tang ai hte, masha ni a npu kaw n taw sha, ntsa kaw nga shangun lu na re da. Masha ni kaw na hkoi la ra wa n rai sha, masha ni hpe e hkoi jaw ai wa i, tai shangun na, rai na she, masha ni a ningmai n tai sha, masha amyu kaga ni yawng hte a abaw tai shangun na, ndai gaw Karai Kasang shi nan ga sadi jaw da re. Ndai ga sadi gaw, mi tsun ai, hpang taw na i mungga kaw e Karai Kasang hkrak sha rai na, ndai hku rai yang, ndai hku rai na, shi ga madat jang, chyeju lawm na ngu hpe hkrak sha ndai tsun tawn da hpe, anhte chyum hprang na matut nna galaw sa wa ga, asak hkrung sa wa ga, ngu ga re. Rai majaw gaw, 1 Htesaloni daw kaba 5 kaji 16 kaw na 18 kaw gaw, tutnawng e kabu gara nga mu da. Anhte shinggyim masha gaw gumhpraw n lu jang, yak hkak jang e, n pyaw rai chye da. Rai timung, yak tim gara zawn re, ten daw hta, yu lu su tim gara zawn re kaw rai timung, tutnawng e kabu gara nga mu. N sim n sa akyu hpyi nga mu. Karai Kasang kaw e akyu hpyi na mung, matsun da nga, kabu gara chyeju jaw gaw Karai Kasang rai majaw tutnawng, lam shagu hta shakawn kungdawn nga mu, lam shagu hta Karai Kasang hpe shakawn kungdawn nga mu. Kaning rai nme law, dai gaw Hkristu Yesu hta nanhte a lam, Karai Kasang a myit ra ai hku rai nga, Karai Kasang myit ra ai hku rai sai nga jang gaw, tup hkrak byin tai na i, chyeju ndai lu la shangun mayu lam re ngu hpe e, n-gun jaw mayu ga rai sai. Rai jang gaw, ya e, Hpilipi daw kaba 4 kaji 6 kaw rau, nanhte kaw ndau majaw ngai hti na re. Hpa lam hta mung myit hkum ru hkum tsang mi, myit hkum ru hkum tsang taw nga mi da. Lam shagu hta akyu hpyi nna, tawngban ai hte shakawn kungdawn let, nanhte a hpyi mahpyi hpe Karai Kasang kaw shana nga mu. Dai majaw, yawng hte ndai lam kaw Karai Kasang tsun matsun ai mungga re majaw gaw, Karai Kasang a matsun ai ga hpe tutnawng e anhte hkan shadi shatup sai nga sai kaw na gaw, dai chyeju nlang hte anhte hkam la lu na, dinghta mungkan ga kaw nga shaloi shaman ai chyeju lu la na, dai hta grau hku rai dik htum ai gaw, sumsing lamu mungdan e, htani htana e, sumsing mungdan shang sha lu ai, ningngai nga lu ai, htani htana asak pyi Madu Yesu marang hta anhte hpe jaw ya sai majaw, anhte gaw Karai Kasang hpe chyeju ba sai ngu tsun ai hta jan na kaga tsun na lam n nga sai. Dai majaw nang gaw ga baw hpe rau sha masum lang hti na hpung ting hta, na a sutgan hte shawng mai ai nsi maisi yawng hta na, Yehowa hpe hkungga let mung ya u. Na a sutgan hte shawng mai ai nsi maisi yawng hta na, Yehowa hpe hkungga let mung ya u. Na a sutgan hte shawng mai ai nsi maisi yawng hta na, Yehowa hpe hkungga let mung ya u. Mungga madat hkam la nna, tatut hkrang shapraw sai ni yawng a ntsa hta, mungga ga sadi nga sai hte maren, Yehowa Karai Kasang kaw na shaman chyeju di wa u ga law.